Tujuannya nggak ngerti. Saya nih otak saya pecah. Bagaimana cara ngaturnya? Lu komandan sih. Lu komandan sih tahu. Makanya, Ya, kita kan nggak tinggal tahu ya. Komandan. Nah kalau nanti gue dibodohin, gue ngeri lagi. Nanti Apaan sih, Li? Tuh, di sini aja gue nggak percaya dah lu. Nih duit apaan 3.000 nih? Ini duit gue nih kan. Ini mah duit gue. Jangan bohong. Lu mendingan lu berkelahi sama gue nih. Ini duit gue dari rumah ini buat Ya gue mah biar nggak pakai itu, gue sorang-sorang juga ingat yang ngasih ya. Saun, saan, siin. Tuh. Gue juga. Jaman, jamin, jamun, jalut. Gue nih di rumah Bang Sanaan, rumah Bang Siniin. Ih, Nimun kemana Nimun? Nggak tahu. Lu timbang olok-olok buku, pendapatnya nggak seberapa. Kalau lu mah enak, baru datang orangnya ada, dikasih. Nah, giliran gua. Makanya kita harus bijaksana. Ribut apa sih nih? Ini masalah pendapatan penagihan. Yang PBB. Lo pegang buku, dapatnya. Ya, ini li, lu merosot lu. Ya biarin ah, gua lagi pegel banget. Lalu pegel dari mana lu? Ya, olahraga. Duit Lu? apa itu? Nagihan, PBB. PBB. Tuh, lu lihat tuh. Udah nagih udah berapa orang masih ada yang ngutang. Gua bawa emak, dapatnya kagak seberapa. Jadi Malu. abis nagih duit PBB? PBB. Siapa yang suruh? Pak Lurah. Lah, Pak Lurah emang apa? Mbak Nur, lu ansip bagaimana kata gua? Lah. Segala apa diperintah lu selaporan sama gua. Oh, udah pinter lu. Hah? Ah. Jadi ansip? Li. Udah punya kekuasaan. Kok lu nyalain gua? Lah gua mah bukannya pinter, Mali, karena tugas gua jalanin. Tapi apa salahnya bapak laporan ke saya? Nggak bisa. Tapi dipercepat sama Pak Lurah. Nanti kalau nggak hasil bulan ini, bulan depan pada mancal. Siapa yang mau tanggung jawab? Hah? Duitnya mana? Duitnya mana? Duit. Gua heran selama jadi ansip udah belajar songong. Nggak bisa ngomong dulu laporan ke saya. Saya harus laporan dulu. Pak Lurah sama kemudian saya nggak bisa ngomong gitu. Makanya dibuang waktu, buang tempo, Mali. Lu jangan ngotot sama gua, Li. Lah? Lah, mantu diserobok. Ya bukan diserobok, lah gua di jalan udah bagus banget. Ini tugas saya, bukan tugas Bapak. Seandainya ada warganya nggak bayar, duitnya kurang, Bapak tanggung jawab. Lah kan ada catatannya ini Kan nanti ini sore-sorenya. Gua catat-catat di sini kalau yang belum bayar itu nggak ada namanya di sini. Kalau yang udah bayar tuh, Tuh ada namanya semua tuh. Mas Gondo, Bu Tut, Pak Joko, Pak Udin, Pak Jiki, iya. Jian, Jiun, ya. Iya, udah semua. Nih, Udah gua belajar. dapat 115. Tuh. Gimana kau jadinya ini gua? Lain kali apa-apa tanya gua yang tuaan. Zaman sahabat robot aja. Lah tuaan lo apa tuaan gua nih? Iya, iya. Ya, gua udah tua banget ini. Bapak udah berapa? Gua cuma dapat 50. Nagih sekampung dapat 50. Ya bisa gua orang buta huruf, gua malah jadi gua nggak iniin, yang mana gua kenal Tadi aja gua bilang jalanin. 160. Shh. Sama sama lu. Jadi Emang gua budek dibohongin. Gua hanya yang ada orangnya aja gua paranin, Bu, penagihan ini nih, PBB. Cara penagihannya kita ke rumah orang harus sopan, harus assalamualaikum. Bu, ada tugas, Pak, ada perintah. Ya, tapi ini gua yang pegang, Li. Bukan apa-apa. Nanti kan kalau misalnya Pak Lurah nanya kan gua nggak enak. Itu duit punya kantong lu ambil. Kagak lu pakai simpen aja duluan. Nemu. Mana duit bapak nih? Sininya semuanya. Nah, ini mah nanti gua nyatain sama Pak Lurah gua mah. Bukan. Baba nggak bisa tanggung jawabnya sama Pak Lurah. Apa gimana ngomongnya? Apa alasan Baba? Pak Lurah, saya dari desa nih, dari desa ke desa. Ngapain? Dari masyarakat untuk masyarakat. Terus? Saya dulu nagih PBB. Siapa yang suruh? Pak Lurah. Saya nggak terima. Apa jawab Baba? Lah, nggak diterimanya kan, Mbak? Baba ini termasuk duit ini harus kemana jalannya? Nggak tahu kan? Nggak tahu loh. Lah, kemana jalannya? Nanti Pak Lurah kan yang ngumpulin. Bukan Pak Lurah, Pak Lurah yang ngatur. Pak Lurah kalau bukan saya nih jangan-jangan kebiasaan Baba sama lu berdua nih. Gitu. Wah, jangan ngomong nih. Sembarangan. Anak aja kita udah anggap mau punya gua tanpa perintah dari Pak Lurah nggak bakal gua jalanin. Mana surat perintahnya? Lah, Ayo. surat perintahnya Ya. lah. Nih, ini. Nih, buktinya nih. Nih. Ini ada kop surat Lah. kelurahan tuh. Tuh. Tuh, sebat banget tuh. Tuh, tuh, tuh. Ya elah gua dilolorin surat. Lah. Enak. Itu. Mana, mana duitnya? Waduh, waduh, ngeri banget. Lain kali jangan begini kerjaan nih. Cara begini saya nggak setuju nih. Dapat 300. 20 gua. Nih yang 300 setorin, ini yang 20 gua. Lu jadi kayak duit main menang main kocok. Ini mah duit jangan diganggu. Bilang aja ini Pak Bodoh mendapatkannya 300, apa nggak bisa begitu loh? Kapan setatnya 320? Lah kapan nggak ada catatan nanti, gua nggak ada catatan nanti. Nggak bisa, Pak Lurah tahu jelas, jangan suka begitu. Mari, mari. Udah belajar, nah. Ya, iya. Gue udah caplok. 320 gua tuh. Sekarang 115 tuh. Ini duit saya yang megang. Lah. Sebab Baba nggak tahu caranya kemana duit, jalurnya, jatuhnya kemana, untuk apa, nggak ngerti kan? Cuma jadi ansip doang kan? Tujuannya nggak ngerti. Saya nih otak saya pecah. Bagaimana cara ngaturnya? Lu komandan sih, lu komandan sih tahu. Makanya. Ya, Nah, kita kan komandan nggak tinggal tahu ya. komandan. Nah kalau nanti gua dibodohin, Gue ngeri lagi. Apaan sih, Li? Tuh, di sini aja gue nggak percaya dah lu. Nih duit apaan 3.000 nih? Ini duit gue nih kan. Ini mah duit gue. Nah, jangan bohong. Lu mendingan lu berkelahi sama gue nih. Ini duit gue dari rumah ini buat ongkos. Udah mulai ngentit. Ya ampun, bodoh ini. Duit dari rumah. Demi Allah, demi Allah, bener. Lu jadi ansip punya duit dari mana? Ya ampun, lu anggap gue miskin banget. Gue mau tanya duit 3.000 dari mana coba? Mendingan mana ya? Mana kampak? Gue kampak lo. Enak aja lo. Ini duit gue. Ya gue tanya duit lu dari mana? Kan uang THR belum. Kan lu kemarin lu kasih 20.000, lu kasih 3.000 gue. Ya, 3.000. Gue mau habis, lu mau habis setan. Gua nggak percaya. Masa gue yang 15.000 udah habis, lu yang 3.000 belum? Lu makan itu nih, makan nih, makan nih. Makanya juga Biar kembung lu, biar kembung. jangan selingkuh Nur. Jadi orang Lu lagi ngemenin. Tuh biar kembung lu. Mudah-mudahan lu bisa jalan, lu makan duit 3.000. Mau gue gempor. Ini kan gue bilangin bukan duit gua, jangan pakai pada ratusan ribu. 1.000 perak kita jangan ambil. Iya. Ini bukan hak kita, setor sama Pak Lurah. Nanti gue yang ngomong. Gue nyesel kantongan duit 3.000. Itu kan duit gue pribadi. Tau nggak? Alah, duit kan dari Pak Lurah itu 3.000. Mudah-mudahan komandan lu. Lah kan dia ketuanya dia. Tapi semena-mena duit 3.000. Lah lu duit dicampurin di situ lagi. Nah, ntar gue makan gimana makan? Nah, makan. Tin, minta lagu dong. Lagu? Hah? Lagu apa? Lagu ini. Apa? Untuk apa kau hadir apa tuh? Emang suka sama lagu itu? Wah, itu paling suka Mama. Bener? Oh, satu lagu aja, Min. Ah, tapi nanti Kenapa? goyangnya yang oke ya. Iya dong. Ih. Hah. Sekarang? Sekarang, masih besok. Besok juga nggak apa-apa, tungguin aja. Ya, keburu lemes. Sekarang lah. Oh, Untuk sekarang. apa kau hadir? Untuk apa? Kau hadir. Ya udah berarti Bang Mamat nggak usah hadir. Dah. Muter terus. Terus, kayak Muter gangting. terus. Kayak gangting. Ayo, ayo. Cukuplah sampai di sini, akhir kisah cinta ini. Usahlah dikenang-kenang, biarkan semuanya hilang. Kehadiranmu kekasih, tiada ku harapkan lagi. Janganlah kau bertanya, gerangan apa sebabnya. Tanyalah pada diri sendiri, mengapa itu habis sudah semua, tirai cinta yang ternoda. Ku ingin dengan cinta yang lainnya. Macan nih suara. Singa, kebo. Macan. Gimana? Enak nggak? Enak tuh, Min. Bagus kan? Enak. Itu suara sendiri tuh. Goyang Mamat gimana, Min? Suara burung. Goyang Mamat gimana? Bocah kayak karbit nyampur aja. Aduh. Apa? Tolong.